koume maramari di nac ói zor kiyó báiyain. En óile faiyum né Arkan báiyain. En óile faiyum né Arkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Abu Ammar Jununi, añár Ruáingga koumor muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, acá gorír añár hotá iín cúndor gorí fura koume fúniba buli. Holy Tarana channel subscribe. Allah taalar beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala geto macor Oktoboror 9 tarikka zibá niki añára Borma zalim govormentor xilaf muzahimot ze tehrik tullí, íba alhamdulillah e macor mazé, e macor 9 tarikka ek mac furaiyé. Ar Allah subhanahu wa taalaye añárare mukammal torore hifazot goijjé e zalim govormentor muúntu. E zalim Borma govormente muktalif torika loiyóre bout dhoilla zulum tacaddud goríyore añár awamore, añár koumore, añár zaif komzur Ruáingga koumore zulum gorí goríyore añárar xilaf tiya goráito saiyé, ar añára tok foóñsito saiyé, lekin Allah subhanahu wa taalaye añárare mukammal torore hifazot goijjé. Yar fore añí tehrik íba añár awam báiyaindor namot dir, ze awam báiyainde niki añárar fúañti mukammal torore tíyaiyé. Alhamdulillah, aijja e awam báiyaindor tíyonor zoriya aijja fura koum yián buzí faijjé de, añára zodi e zalem govormentor xilaf zodi tíyaiyóre nizor hók zodi nóle de óile, añára honódin nizor hók nofaiyúm. Íte e zaleme añárar hók honódin añárare nodibó. Alhamdulillah. Ibá óilde fura mukammal Ruáingga koumor awami tehrik. Añár awam báiyaindóre mukammal torore añí mubarakbad dir. Ze awam báiyain Holy Tarana channel añárar fúañti tíyaiyóre e tehrik ibár mazé mukammal torore cámil asé. Kiyólla buli hoilé, tehrik ibá cúru óibar mazé añára beca beci alim ulama ókkolore dawot di, daktor mastor ókkolore dawot di. E alim ulama ókkole añárare beca beci rusuwa goijjé, kessú hotá hoiyóre, mastata'tum min quwwar muktalif andazor mazé ítara mofhum ókkol boyan goijjé. Kuwwote salis hoiyóre, salisi kuwwot laibo hoiyóre muktalif mofhum ókkol boyan goijjé. Índila añár awam báiyaindóre muktalif torika loiyóre gumra goijjé de, ín hondila hoilé, hóde tuáñra zodi tehrik ibár mazé zodi tíyodde óile, tuáñra hókolla tíyodde óile, ar e rastar mazé moijjó de óile, tuáñra hóde hudkucí goré fán óibo, tuáñra jonnotor rastat noóiba. Lekin añí ar añár sáñti ókkole zettór mazé añár awamoré, añár Ruáingga koumoré zettór mazé dawot diyí, alhamdulillah, tará ekkán sual goijjé de, zodi añára añárar hók loibar mazé zodi añára Allar rastar mazé mora giyí de óile, moijjí de óile, añára ki jonnot faiyúm né? Zettór mazé Kuran edde hádisor rocnir mazé taráre cúndor gorí buzá giyé, toi tará bilkul uggúa lofzó nohoiyóre tará ham yíanor mazé lami aiccé. Índila añár mastor daktor yó muktalif bahana ókkol banaiyé. Te alhamdulillah, aijja Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya, ar alim ulamaró cúkuriya ada gorír, ze alim ulama ókkole Kuran hádisore buzíyore aijja ítara añárar fúañti laimmé. Tuáñra yíano zano de, ó Ruáingga koum ókkol, mor báiyain. Geto háliya 12 tarikka tará zindala niki añáráre aró motto zulum goittó saiyé, añárar fisé goijjé, lekin alhamdulillah, añára ítarar mutór juab diyí, juab diyóre alhamdulillah, Allaye añárar hefazot goijjé, lekin tará añárar kiccú bigaçi no fare. Ar muúmikká incáallah honódin añárar ítara añárattú foóñsi nofaribóu, Allah taalar modot loiyóre. Toi añár Ruáingga koumoré aññí hoóidde, hás gorí añár Ruáingga koum zetará néki Arkanor zominor mazé asó, Arkanor zominottí baáre nózogói. Ar dukkór mazé ar zalem e goórmentor sakkir mazé fisát asó, boóut dhoilla zulúm tacaddudor mazé asó, gór zalai der, tuáñrar zulúm gorér, tuáñrar hána nizargói, tuáñrar guru sóol nizargói, yá baade yó tuáñra sobor gorát asó, aññí e báiyaindóre aññí mukáteb gorí hoóir, e maa bóinaindóre aññí mukáteb gorí e hotá zanaitó sair. Ó mor Ruáingga koum ókkol. Holy Tarana channel subscribe. Azadi hoóde íba, hókuk hoóde íba, honódin asanir sáte faa no zai. Aijja 74 bosór fán íte añára zulúm gorér, añára uore zulúm gorér. Toi añára yá yó tar hélaf no tíyai. Tar hélaf no tíyanor fore yó te añárar hók honódin no de. Toi zodi añára tíyaile, yá no tíyaile, te añárar hók dibo de, honódin no dibo. Toi añárattí mor báiyain, ó mor Ruáingga koum ókkol, añárattí hámaha, añárattí ítararé mariyóre añárar hók luwa foribó. Añárar hók añárattí ítarattí hariyóre luwa foribó. Ótolla bóliyóre aññí añár koumoré yían zanaitó sair, ó mor koum ókkol, ítara boóut dhoilla torika loiyóre zulúm ókkol goríbo, iín duniyar tarikor mazé asé, ótolla bóli onorattí e zulúm iínoré sobor gorí zagói foribó. Mor Ruáingga koum ókkol, duniyar tarikor mazé, duniyar histrir mazé honó azadi, honó inkilab, honó hókuk ókkol endilla faa no za de. Ze azadir mazé néki, ze inkilabor mazé, ze tehrik ókkolor mazé lakó lakó manúic ókkol nizor zanor, nizor loór kurbani no de de héndilla nái. Ótolla bóliyóre mor báiyain, ó mor maa bóinain, mor murubbi ókkol, mor gura gura báiyain ókkol, yián zani loiyó, hámaha héndilla añárattú yó e kurbani bad di za foribó. E zalem goórmentor muúntu tíyaiyóre, añárar nizor zanor kurbani diyóre, nizor loór kurbani diyóre, añárattú añárar hókore luwa foribó. Lekin, ó mor Ruáingga koum ókkol, tuáñra yián no táijjo, añára mori zaiyum boi, añáráre fúrai félai faribó íte, e zalem militari goórmente. Honódin íte añáráre fúrai no faribó, incáallah. Añárar zan Allar átor mazé, añárar modot Allaye goríbo de, ar añára añárar hókore loiyum de. Zettór mazé añára añárar hók loibálla erada goijjí, añárar zettór mazé incáallah añára tíyaiyí, añárar hók loiyum, loiyum, hár surotor mazé loiyum. Toi híndilla óile mor báiyaindóre hoómot de, tuáñra honó hálotor mazé perecan no óiyo, tuáñrar gór zalai di felaibó, tuáñrare ottasar goríbo, tuáñrare boóut dhoilla zulúm goríbo, ibá tarikor mazé asé, tamam duniyar histrir mazé asé de, tamam duniyar inkilabor de, azadir de, hókukor histrir mazé, inkilabor mazé asé, tarikor mazé asé, hár kurbanir mazé, hár uggúa hókuk loibar mazé e kurbani ókkol di za foré, e kurbani añára Ruáingga koumottú di za foribó, ótolla bóliyóre tuáñra diloré gura no goijjó, tuáñra honódin sobororé átottú zaito no diyó, ódde sobor goríyoré zomin yíanot tákiyum de, yían añár maa bafor zomin, yían añárar baf dadar zomin, zomin yíanottú no niliyum, yíanot táiyoré, yíanor mazé añárar hók loiyum de. Ó mor báiyain, ó Ruáingga koum ókkol, tuáñra añár Ruáingga koumoré, sída sáda Ruáingga koumoré gumra gora eri dogói. Zibá néki Awami Tehrik uiththé 74 bosór baade, ibá sáñt mukammal touroré. Hókukolla zibá néki añárar buniyadi, tamam buniyadi hókukolla ibá tehrik uiththé, ibár mukammal sáñt, tuáñra awamoré gumra no goró. Ar awamoré zodi tuáñra gumra gorát táikko de óile, e hotán zani loiyó. Tuáñra zodi Amerika, London, Arob dec ókkolor mazé tuáñra táko de óile, tuáñra yián no táijjo de, e Ruáingga koume tuáñrare honó hálot mazé maf no goríbo. Ótolla bóliyóre, tuáñralla bála rasta yián de, tuáñra cída ói zogói, tuáñra bála rastar mazé aái zogói, añár koumor hédmot gorar mazé aái zogói. Holy Tarana channel subscribe. Yar fore aññí añár noujuwan nosol loiyóre mukáteb gorídde. Ze noujuwan nosol néki 22, 23 bosór lótiyóre 35 bosóror dormiyan asó, ó mor mocale rah, mor mustakbalor macail ókkol, tuáñra lami aiyó koumor hédmotolla, tuáñrar híra johor salahiyotoré aníyoré koumor hédmotor mazé lagai do. Tuáñra góror mazé boói no táikko, tuáñrar zorurot, tuáñrar ummotottí zorurot, tuáñrar komzur añár koumottí zorurot, tuáñra lami aiyóre añár koumor hédmot goró. Yá baade, ó maincór aññí becá beci cúkuriya gorír, ze báiyain de niki añárar fúañti mukammol taawun gorér, e ham yíanor mazé tíaiyé añárar fúañti, Allah taala ítarare inor jaza dibo, ar e báiyaindor becá beci aññí cúkuriya ada gorír. Yá baade aññí kessú báiyaindóre nosíhot gorídde, ze báiyain niki añár koumoré gumra goittó saádde, zútha hotá hoiyóre, muktalif andazor mazé aññí fúnir, baár decór mazé añárar nam noloiyóre sañda gorédde asé. Allar waste tuáñra cíd ói zogói. Cuhada ókkolor, cóhid óiye de inor, gáyel edde zokmí ódde inor bisi bisiyoré tuáñra sañda nogoijjó, koumoré nobisiyó, Allar waste tuáñra cíd ói zogói, tuáñra koumoré besá eri di felogói. Yar baade arekkán aññí añár fura koumoré hoóidde, mor báiyain, mor Ruáingga koum, tuáñra añárar taarif nogoijjó honó hálotor mazé. Añára jomaat ibá, e Ruáingga koumor nosol zibá niki e Arkanor zominottí uçíyoré añára añárar hókolla tíaiyí, añára añár Ruáingga koumor taarifolla añára tíailam de noó. Añára sirif Allar waste zomin yíanor mazé añárar hókottí añárare zibá mahrum goijjé, aijja 74 bosór fán, e hók ibá loibálla añára Allar waste zomin yíanor mazé tíaiyí de, añára onorar taarifolla tíaiyí de noó. Kiyólla buli hoóidde, ó Ruáingga koum ól, ó mor báiyain, tuáñrar taarif gorár taró, tuáñrar wafadarir taró, tuáñrar zibá niki honó kessú hédmot ói no faillé mottor jafakaci cókolor mazé asé, ibá bicí sokto. Etolla buli Allar waste onora añárar taarif nogoijjó. Aññí hotá fura diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.